Wow. Serenity. See the serenity. Yeah. Wah. Ghor bi ekta ase koa. Wah, eman dur te, eman up te. Yate ghor bi ekta ase koa. Wow. Wow. Serenity toh bhal lagise de. Chenga Lamphong laga bosti opor te thaka cross ke visit kuribole aha. Wow, mesmerizing. Wow, ase de, sob ahina etu jaga te ponchi kena nijor bi ekta feel kurina, taste kurina ponchi lobi. Bishi bhal jaga ekta ase de. Etu jaga pra apni almost Tizit Valley toh eman bhal pra dikhibo paribo. Etu cross toh hoile to commemorate Golden Jubilee of Chenga Lamphong village laga bona laga cross ase. Etia ajikali renovation jai ase. To etu ase. Etu jaga toh hoile toh according to the altitude toh 1132 meter above sea level, sea level te ase. To just imagine, 1132 meter above sea level. To apni etu ase cross toh na, ajikali bonai ase, etu poila toh red thakise hoile bi ajikali toh bonai ase, etu white te tiles te hali kena bonai di ase. To apni moi olop dikhai dibo, etu ase, etu Phomching side phale laga, moi la background toh Phomching side laga ase. Etu toh hoile toh Mon village. Moi age te apni khan ke first video starting te apni khan ke dikhai dise. Moi zoom out, zoom in kurina apni khan ke dikhai dise. Cross toh etu jabole ase koina. To etu ase. To moi la piche phale, etu phale dikhai ase. Etu Hongphoi ase de, Hongphoi village. Aro moi la background dikhabo, etu phale Tizit Valley ase. Tizit Valley. To apni yate aise koile, especially on a very, very clear day, to yate pra saise koile, u phale pra aro mountain to dikhi ase. Ki jane? Bishi clear din te hoile to glimpses of Himalayan ranges na, etu bi dikhibole nishina lagi ase. To apni khan kun bi ekbar bi aha nai na, aha nai koile de etu jaga te ahi na ekbar sai lo. Especially Mon town te thaka khan to ini ekbar te yate punji na just feel the mesmerizing serenity jaga to apni khan mon te ekta bhabna ekta ahi jabo. Eman bhal jaga ase niki koina na. To relaxation ekta pai, aro mon te aram ekta pai. Etu karne apni town te ase koile to anytime, etu tu town rasta osor te ase. To anytime ahi kena etu jaga te punji na saile bi apni reality ki feel kurise, moi kina bhabna kurina feel kurise, etu nishina apni khan bi eneka ahibole ase. Etu karne especially moi koa nishina Mon te thaka khan, to alag Nagaland te thaka kunuba hoile bi, jodi Mon te punjise koile etu jaga te punjibole karne try kuribi aro koshish kuribi. So thank you for watching my channel. Bishi din moi gap kurina chari kena thakise hoile bi, etia to moi para tak consistent thakibole karne moi koshish kuribo moi la channel te. Aro especially supporters, moi la subscriber khan ke apologize mangi ase, kele bishi din moi gap kurina rakhi dise. Hoile bi para tak moi bi consistent video to, content to apni khan ke pohunchawole karne koshish kuribo. Aro notun kun kun sai ase, please do like, share and subscribe to my channel as a token of love. Te, thank you for watching and see you in the next video. Kiman steps ase koisile? 259 steps ase de. Etu punjibole la jaga te to 259 steps mohan pura to. Aro design, decoration pura to bishi sundur ase. Kun kun kurise, Chenga Lamphong bosti la youth khan nohole Chenga Lamphong la bosti manu khan ke bishi khushi paise. Ena nishina recreational nohole to jaga ena sundur ekta bonai dia to bishi khushi paise. Ena thakibo lage, ena thakise koile toh moikhan bishi age jabole laga ekta ase. Thank you so much, Shangha Lampong manu khan ke.